The taste never far away. Carib, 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 Carib. I am you and you are me. It no matter where you from or who you be now. In the club or through the streets. Put a Carib in your hand and say it's never too far away. Carib, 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 Carib. Carib Real Caribbean Beer. Ok, nos ta di nos ta kinan ku mas partisipante ku a kaba di inskribí. Nos tin huntu ku mi Axel Piquero. Axel, felis atardi. Felis atardi, felis atardi na boso tur. Axel, bo a kaba di inskribí algun tumba. Mi por sa kua esakinan ta? Sí, total nos ta bai ku sinku. Nos tin Albertico di Colibié, ku ta un deskonosí, ku tin su propio komposishon, areglo di mi. Bo tin dos debutante aki, ku ta Dwight de Windt, e gai di Taki Mi Ta Beba, gai di Break Den Hele. Tur hende konosé komo komediante, pero Dwight ta un músiko, dus e ta bai hasi su debut aki. Meskos bo tin un jefrou masha bunita mes, tambe masha musikal ku ta Wendy Jane Gomez, tambe ta bai join nos e aña aki komo su promé bia den Festival di Tumba. Bo tin mas ku klaro Roald Valentin, atrobe nos ta bai team up pa ban wak ku nos por match òf surpasá kara kara. Anto bo tin e gai para banda Miki tambe ku ta sera e number sinku yori. E tabata fásil pa bo por haña bo partisipantenan e aña aki ku Dreams? Pasá, natural nos tin un team kaba, bo tin un Pacho ku tin un par di aña partisipando ku Dreams, bo tin Roald di aña pasá ku natural for di for di e promé ensayonan ya kaba ku nos sa ku nos tin un commitment ku otro pa e pa sigur un par di aña. Bo tin Tico Olivier tambe ku ta un partisipante fiel di Festival di Tumba. Anto eigenlijk e dos debutantenan bo sa mi ta kere den dendenan yong, dendenan ku bo por krea un laso di trabou kuné di di hopi aña. Anto Dwight de Windt sigur ta un bon amigu di mi, ma bo sa mi di kuné aki si tin aña. Anto meskos si e frou Wendy Jane, e kombinashon di dje huntu ku Prince Comenencia ta un kombinashon ku mi ta kere den dje, dus p'esei tambe e ta on board ku nos. Kuantu komposishon bo tin e aña aki? Komposishon mi tin dos. Anto areglo total mi tin kuater. Ken bo ki bo a kompania e aki Axel? Mi a Pa ken? kompania pa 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 Pacho, mi a bis'é poko di e aña ki te tambe ta mi kabai fuerte, Oké. pasobra Pacho eigenlijk mi wou a abri riba dje toen der tijd ku Ovega ke el a Ja. interpretá e tumba Cherry riba e bolo. Oké. Kòrda mi ta para den red carpet wak e di no e gai aki. Un gai ku ku sigur ta ta pinta duru den festival di tumba den futuro, anto awe nos ta traha huntu, danki na Dios. Anto bo tin e tumba di Dwight de Windt tambe ku m'a keda enkargá ku e komposishon. Awa Axel, mi tin ku puntra bo esaki pasobra aña pasá Kara a Kara ku Roald Barentin ta e tumba mi ta kere ku lo bai sali mas popular. Kon bosnan ta bai defendé esaki? Bo sa, e ta e ta tof. Mi ke men un tumba ta p'esei, pa bisa bo frankamente, mi ta haña jammer ora un tumba asina no ta ni den top sinku. Pasobra normalmente un tumba popular ta un tumba ku, bo sa, tin bia ta e tumbanan leuk, bo sa, ku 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 kos di hari, tumbanan tiki humoristiko, pero tum kara kara ta un tumba formal, un tumba serio, un tumba eigenlijk, manera nos ta bisa, un tumba di salon asta bo por denomin'é. Anto, en bèrdat ku bo a kon bon el a skor e akohida te ainda e aña ku nos ta toka kara kara, kara kara ta manera kos ta ta ayera el a el a partisipá den festival di tumba, entonces e ta e ta un tòf. Pero mi por bisa bo ku e aña aki atrobe Roald tin un komposishon masha masha great mes, anto Roald mes tin un estilo di komponé ku ta ful diferente fo'i tur hende, fo'i fo'i di ami, kere mi for di di laatste tur hende, anto mi ta kere atrobe e aña aki. Esei lo ta su diferensha den Festival di Tumba. Awor Axel un pregunta un tiki personal, kiko abo ta verwagt di un partisipante ku lo partisipá ku Dreams? Kiko ta e kriterianan ku bo ke mira den kada un di bo partisipantenan? Wak, Dreams ta ta strala uit hopi energia. Dus bo no por ta un partisipante, bo no por ta un kantante ku ta para manera un un palu gasora kanta pasobra no ta esei. Ke men e karga musikal mes ku bo ta haña, e tipo di areglonan ku nos tin. Nos tin banda dje kantante pa mi koristanan tambe ta masha importante. Bo tin hendenan manera Julie Bridgewater, bo tin Jentje Silvani, bo tin Anky Remy Jos, ke men ta hobennan muchanan. Bo sa kon ku ta ku ta ku tin e energia ei anto nos kantantenan tambe ta mesun kos. Ta p'esei mi ta kere den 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 un bon balansa di hendenan eksperensha kombina ku e hobennan pero. Esei ta un dje kosnan. Bo mester por draag over e energia positivo e públiko pasobra e ta un festival di komposishon, pero e ta un festival di aura. Bo sa kon e ta un festival bo tin ku kue e públiko pasobra mañana ta nan ta grita pa bo, ta nan tin ku komprondé bo tumba, ta nan tin ku apoyá bo. Dus e ta un un kantante di nos mester ta un kantante manera e banda ke men energétiko, para hasi bo kos, kanta duidelijk. Dus esei ta e kriterionan eigenlijk. Ok, Axel danki, mi tin huntu ku nos tambe Pacho. Pacho, komo hoben kon bo ta sinti bo mes partisipando den un di e festivalnan di mas grandi kompetiendo na den esaki? Un felis tardi na bo i tambe na bo televidentenan. Ami un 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 feeling hopi great, hopi dushi. Aña aki ta mi di seis aña kaba partisipando. Un feeling hopi hopi apart, e ta un feeling hopi apart paso ora bo ya ora bo ta na ensayo ta enteramente un otro un otro sfera ku ora bo ta riba e tarima principal cual e stage grandi ey e publico ey bo dilanti ke men e ta enteramente un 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 otro feelings pa ami. Bo tin seis aña pa bisa mi kaba kua di bo di kuantu aña esaki ta ku Dreams? Esaki ta mi di seis aña, dus mi tin sinku aña kaba tras di lomba esaki ta mi di seis aña. Pero ku Dreams? No, esaki ta mi di dos aña partisipando ku Dreams. Ok, awor e diferensia di e otro un bandanan ku bo ta partisipá kuné anto ku Dreams? Bo sa, sigur, sigur, segun añanan ta bai bo ta, bo ta purba ta bai mas, mas dilanti, no? Amen di, ku Dreams mi ta sinti mi na kas, naturalmente mi ta, mi ta, mi ta den e front di Dreams aktualmente, dus mi ta kompletamente na kas, e gainan aki tin hopi energia, ami tambe dunando tur di mi parti. Mester e aña mi prome aña ku Axel trahando ta su soño ke tabata realisa semper. E aña aki loke mi por bisa bo ku un tablo lo bai bula. Kiko ta e nomber di bo komposishon e aña aki? E aña aki mi titulo di mi tumba ta Balansa, es weekskal Balansa ke men di. Kontami un tiki di Balansa. Kontami un tiki di Balansa. Bon e aña aki loke mi por bisa bo ta ku. December a pasa tur hende un comementu formal hamsel anto awor ki carnaval a yega ke mendi ora bo subi riba e balance bo mira ku e cifra a aumenta kon ke sea bo tin ku bai carnaval ke mendi den calle carnaval mi ke pasa ke mendi kon ke sea mi ta bai carnaval dus check bo balansa. Ok, Pacho, éxito anto tur kos bon. Danki. Esei nos por a kombersá ku Pacho i tambe Axel Piquero di e banda musikal Dreams awe den otro inskripshon Festival di Tumba 2018. Mas di e partisipantenan pa Festival di Tumba 2018 nos tin huntu ku mekenan Roald. Roald, felis tardi. Bon tardi, bon tardi. Roald, manera bo nos sa, bo a participa un bia mas den Tumba 2018. E euforia ku bo a pone den aña 2017, kon bo ta bai bringa esaki? Bon ya, hoy ta ta super leuk aña pasá. E aña aki nos a focus gewoon pa nos hasi e kosnan bon atrobe, ke men komponé trankil, anto nos ta kla pa ban pone hasi un bon show di aña aki tambe. Kiko ta e titulo di bo tumba e aña aki? Titulo ta E Favorito. Bo por konta mi den kòrtiku kiko esaki ta enserá? Bon, mi eksperensia ku e aña ku a pasa aki tabata ta ku hopi hende ègt stima karnaval, stima tumba. Ami ta tin den mi pensamentu ku oke, nan ta haña tumba leuk, karnaval leuk, pero tin hende ta ègt biba pa karnaval. Anto mi a yega na e konsepto di e favorito. Tin basta fiesta ku nos ta selebrá, nos ta selebrá aña nobo tur afó, tin seú, tin tambú, keseinan, pero karnaval ta e favorito. Kiko ta bo, ken ta bo kompositor? Mi mes a komponé letra i melodia, anto Axel hasi areglo meskos ku aña pasá. E tema keda meskos. Ok, bo a bisa mi bo mes a hasi e komposishon. E ta fásil pa bo kompositá un tumba? No, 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 no ta fásil. Bo mester a tene kuenta ku pa bo tin un tumba bo a pone riba nivel melódikamente i tambe loke bo tin na letra. Pero e mal ku bo tin e malchi bo sa ki bo tin ku hasi pa bo por yega na un bon tumba. Ok, masha danki Roald. Éxito! Danki, danki. Esei ta Roald Valentin ku un bia mas nos a kombersá kuné den Inskripshon Festival di Tumba 2018. Pero despues dies aña e ta bai ta fásil pa bo por kue den un siman di tempu? Ora ku un kos ta den bo sanger, ora ku un kos ta di bo kultura, ku bo gusta, anto e ta bai fásil. Ok. Anto bisa manera ora bo ta bo ta match ku bo kompositor e persona konosé mi e sa ki tipo di tumba e sa tur kos anto e sa kiko tin ku tene kuenta kuné ora ku e ta traha riba e tumba tambe anto mi tin pleno konfiansa ku e ta hasié bon. Pero Tela despues di dies aña despues di dies aña e e e bo mester segun ami bo tin ku kue drive back tòg? No, m'a canta tumba, m'a sigui, m'a sigui si, ke men di mi no a bin festival di tumba, pero mi a graba tumba, ke men di e ta bai. Ok, ke men di teina bo E tin. tabata casi, lo mi por a bisa we cu lo mi mes lo tabata mi compositor, pero mi ta laga pa Ike haciele pasobra ami ta den un otro rango, ke men di mi ta composita. Ok, Tela masha danki, lo bisa desea bo tur clase di exito. Danki, danki na bo pa e oportunidad den bo programa. Danki, esey ta Tela Sambo cu despues di dies aña ta bay participa na Festival di Tumba 2018. Kico ta pasando Carnavalesco Online? The taste never far away. Carib, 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 Carib. Oh, I am you, and you are me. It don't matter where you from or who you be now. In the club or through the streets. Put a Carib in your hand and say it's never too far away. Carib, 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 Carib. Carib Real Caribbean Beer.